mangkatai sombamu i di bagasan rohamuna. Au, hami sian BPD se-Jurangan mangido hamu natua, burju ma hamu margareja da, ya. Unang parjolo ma ho inang, unang manonton hata ni Tuhan i da inang. Inang, boto nami. Songon hata ni umpasa do dohononnami. Balintang i na pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe, olo-olo hamu marsihaholongan. Emma tutu. Bujur inna tu bona ni tapian. Tudia hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat ni solu, sahat ni bontean. Nunga sahat gabe hamu, sahat ma hamu, sahat ma hamu gabean. Las ma roha nami. Alai amang dohot hamu inang, marpangidoan hami sian bona ni hasuhuton, asa tongtong tangiang na mangolu buat hamu anak nami on dohot parumaen nami on, asa tau i imana ro tu bagas joro i laho mamuji goar ni Tuhanta i. Nang pe istilahna amang dohot hamu inang, sian huria ni inanta, huria ni amanta i saluhutna, tongtong ma di bagasan tangiang buat hamuna tu adopan ni Debata. Mauliate ma di hamuna saluhutna. Asi ma roha ni Tuhanta, sai dilehon ma di hamuna angka hahipason nang angka hapistaran na sian Tuhanta i. Mauliate, boti ma hami. Borhat ma ruas ni huria nami na laho manjalang hami, baen hamu ma jolo musik na hombar tusi. Somba ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Parasi rohana, marhua do Ibana. Amen, haleluya. Beta hita laho marsinggam tu jolona. Amen, haleluya. Alani denggan i basana ro di hita. Amen, haleluya. Endehon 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 amen, haleluya. Langsung ma masuk, Joy. Sahat ni solu, sai sahat ma na tu bontean. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Amang, sijalo tintin marangkup na naeng sidapothononmuna i. Gabe ma jala horas. Gabe ma tutu jala horas, antong tangkas be marga Simbolon ma hape hahanami marhitehon helaanta on. On ma sidohononnami di hamu hahanami di partingkian on. Na gabe sisada boru hita haha, alana beremuna gabe helanami, borunami gabe rap marboru ma hita. Jadi hombar tu hata ni angka tuatua di hamu hahanami, marhaha ma hami nuaeng. Molo hamu di jolo hape hami ma di pudimuna. Songon i ma molo hami di jolo hamu ma di pudinami. Laho patureturehon angka ulaon ni gellengta on. Alani i ma sai ditambai Tuhan ma tutu angka sada ni roha di hita. Hombar tu angka adat Batak, ala hujalo hami do tuhor ni borunta i mansai balga. Tung songon dia pe annon na tarpasahat hami angka hahadoli, boha baenon nga tung rohak sideonna. Nga tung manarita hamuna tu hami, ba, sisada tangiang ma hita hahadoli, asa tung tumibu gabe anakhonta on tongka na mangihut. Gabe tamba ma las ni rohanta disi. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua, hita angka na humaranggi, ba, tampuanak ni Sibaganding ma inna di dolok ni Pangarangan. Ala nunga marhumaranggi hita marhite borunta on, sai tangkas ma hita tu joloan ni ari on, tangkas ma sipaingiringan. Hupasahat hami ma tuhor ni borunta i tu hamu, tung las ma rohamuna manjalo. Songon i ma. Gabe, gabe. Dia surata. Na penting do surata kan na. Oke, oke. Tahun, sada hata ma hita kan. Mauliate ma di Tuhan, parhorasan ma nang di hita. Di ari na uli, di bulan na denggan, di pada tingki on, las rohanta, torang do hita so hariuan, i ma na manjalo pardongansaripeon, i ma bere nami, borumuna. Suang songon i ma borunta i, sada boru ma di hita tingki on. Jadi dos ma na songon dia, songon sinamot borunta i, uli jala las ma roha nami. Molo tung na godang pe on las ma roha nami, manjangkon i. Molo hurang pe istilahna, na i roha nami, tong ma las roha nami manjangkon i. Gabe jala horas gabe. Jadi mauliate ma Bapa Sidoli, molo ulaon di tingki on, sisada boru ma hita, alai ndang sisada anak i. Helami ma bere nami. Borunta i rap ma hita. Ima tutu. Pas do songon na nidokmuna i, pola adong ulaonta, ulaon ni angka amangborunta on. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi nami. Molo hamu di jolo, hamu ma di pudi nami. Jadi, sisada ulaon ma hita na laho mangalehon pasupasu tu amangborunta on ate. Gabe, Doli. Jadi, songon pasahat hamuna, songon silas ni rohamuna tu hami. Ampara sidolimuna, singkop pinggan pasu. Sai anggiat ma marhite ulaonta di bagasan tingki on, maminta mamasu ma Amanta na martua Debata, talumobi ma di gellengta on. Songon pasahat hamu na boras sipir ni tondi. Jumpang songon hata ni natuatua na mandokkon, pir ma pongki, bahulbahul ma na nisaroman. Pir ma tondinta saluhutna, bintutu ma di hita angka na pangomoan. Ima tutu. Dison, pasahat hamu do ampara sidoli, napuran tiar, timbang mauliate. Sai anggiat ma marhite ulaonta di bagasan tingki on, mauliate ma hita. Tadok tu Amanta Debata, dilehon ma hita angka tiur ni angka pansarian dohot pangomoan. Asa jumpang songon hata ni natuatua na mandokkon, napuran tanotano ma inna, parangin marsianggoan. Molo pe tu angka ari na mangihut, badanta padaodao, tongtong ma tondinta i marsingomgom. Ima tutu. Nang songon i ma dipasahat hamuna ringgit pitu soara. Na pinatupa ni pamarentanta, sipalas ni roha ni amanta raja, nang songon i ma inanta soripada, las roha ni hami angka aha partuluna. Jadi songon hata ni natuatua na mandokkon, nangkok di gellengta on tu dolok, dapotan angka pagapaga na lomak, molo tuat nasida tu toruan, dapotan angka mual na tio. Tu angka ari na mangihut, sai anggiat ma tubu silas ni roha di hita, tanggol ma di gellengta on, asa anggiat tubuan anak, tubuan boru on tu ari na mangihut. Asa jumpang songon na nidok ni natuatua, pangkat ma inna hotang. Olo tu dia pe hita mangalangka marga Simbolon dohot Simaremare, tarlumobi ma di amangborunta i, amangborunta on. Sai tusi ma dapotan hita angka parsaulian. Ima tutu. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat hamuna sinamot ni borunta on tu hami angka borumuna Simbolon. Leleng ma hita mangolu, sahat ma hita tu panggabean. Ima tutu. Sahat ma nang tu parhorasan. Legan-legan tutur nami manang marampara ma hita di bagasan sadari on, ro di ujungna marhite-hite pamasumasuon ni bere nami na gabe helamu, sisada boru ma hita di borunta on. Lae, na bodari, otik do hita mangkatahatai. Jadi, aha na tahatai na bodari dohot laem on. Marboras ma i tu joloan ni ari on, hot ma pasupasu ni Tuhanta tu ho dohot tu ibotongkon. Ito hasian, na bodari dope hita marsitanda. Alai tangkas ma dohononku songonari tu ho, asa tangkas begeon ni amantam on, laengkon, anak ni namborungkon. Molo di jolo nami ito, boru Simbolon do ho. Hami ma nuaeng painundun. Hami ma nuaeng pangintubu. Alai godang do angka bapami son. Amangudangkon, angka bapangkon, angka inongkon. On ma painundun di ho. Jadi molo tung pe marsogot, marsirang hita ito. Marsirang alani inganan na padaodao do. Pos ma roham. Hot do ho iboto nami. Hot do ho boru di marga Simbolon suang songon i ma nang di pomparan ni ompunta Raja Naiambaton. Alani, molo tung pe satongkin hita marsitandaan ito, sai jumpa ma ari na lehet di hita. Boi hita pajumpang muse tu joloan ni ari di bagasan las ni roha. Pos do rohangku disi da ito, na ingkon dalananmu do tu huta nami, tu hutanta, tu huta Simbolon. Jadi hujalo pe annon nomormu da ito. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa balintang ma inna pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna dua do gabe, rumah tanggamu gabe. Asal ma tangkas hot hamu marsipaolooloan. Ito hasian, nunga dijalo ho be pasupasu pardongansaripeon dohot laengkon. Asa tubu ma laklak inna dohot singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru. Donganmu ma i tutu saur matua. Sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras. Tongtong toho ma i tutu di rondang ni bulan. Leleng ma hita mangolu, tarlumobi ma hamu ito rumah tanggamu on. Gabean ma hamu jala horas. Tongtong ma didongani Tuhan. I ma jo sahat ni hata nami tu keluarga ni lae nami dohot iboto nami na baru manjalo pamasumasuon parbagason. Boti ma hata sian hami, mauliate ma. Mauliate ma di hamu parmusik nami, selamat jalan kami, Bang Mamang. Sasintongna bere nami do hamu nian. Alai ala on ma partingkian, gabe hamu ma ama ni hela nami on, las ma roha nami disi. Gabe, Amang, gabe. Jadi dison do hami angka hulahulam pasahathon ulos pansamot. Pansamot na uli ma on, pansamot na denggan di hamu angka inang roda. Hamu nama ama ni hela nami on ate. Pos do roha nami disi da, berengku da, ito da. Tung songon dia pe na tarpatupa hami dison, so tung pola dinilai hamu ate. Dalan ni tangiang ma on tu Amanta Debata, asa penggeng saur matua hamu tu angka na mangihut. Laho pairing-iringkon angka tinadongmuna on da, ito da, lale da. Jadi dohonon nami ma songon suara-suara ni natuatua, asa andor hadungka ma tanggo tu malilombu. Tu angka na mangihut on di laengku dohot itongku dison, penggeng saur matua hamu patogu-togu pahompu. Asa sahat tu solu sahat tu na gumodang, hupasahat hami ulos pansamot on tu iboto nami dohot lae nami dison. Tu saluhutna ma hamu tu joloan ni ari on. Horas jala gabe. Naung pinasahat ni Tuhan lumobi di hamu. Ai boha do, ai au parrohahon hamu otik. Ndang pola godang-godang au mangkatai, ala nga loja. Jadi di ari na uli, di ari na denggan on, hela dohot di borungku, las do roha nami. I ma na mamungka pardongan saripeon hamu. Tangiang nami tu Amanta Debata, sai pinaihut-ihut ni sungkun turi-turian ni kekeluargaan on. Kita sama-sama orang sedih. Molo hudokkon di hamu, on ma kehidupan nami, boha baenon, tak ada manusia menentukan jalannya, Tuhan yang menentukan. Au pe nga mabalu, nga mabalu, nga mabalu. Ndang adong baenanta. Jadi hubege laengku, ibotongku, di tonga bagas on pe na parjolo pandapoton Tuhanta. Alai sidohononku di hamu, unang berkutat dalam kesedihan. Mari kita bangkit. Jala molo di portibi on sidohononku, unang ma unduk hita ala ni penderitaan na taalami dalam kehidupan. Jadi olo ndang tartuktuk. Alai tetap molo torop ni roha haserepon tetap dipelihara da. Jala au di keluarga on dohononku saotik, songon i ma roha boru nami on siampudan. Burju do, na burju, alai adong mentel-mentelna. Jadi pos rohangku disi, ingkon jago helangku manganju. Adong pe hubege sada ende, asa marluga ma hamu di solu-solu, mangalului na ringkot di ngolu-ngolu. Tanamkanlah, saya harus bangkit, saya harus jadi orang. Kalau bisa sampai sukses. I do sidohononku tu hamu na dua. Jadi di borungku, kesedihanmu ini tinggalkan. Tinggalhon ma kesedihanmi. Alana nangkin au pe dohot do tangis. So sanga dope marhasohotan au, na parjolo oma. Kan songon i nangkin, alai pos roha. Molo sitaonon di parngoluon, sude do ingkon salpu do i. Jadi pos rohangku di hamu na dua. Jadi keluarkan ma biar tu Debata ma hamu. Si Josua mandokkon, alai ndang si Josua Aritonang. Alai molo au do pangisi ni bagashu, ingkon Jahowa do oloannami. I ma tutu. Dung i pasu-pasuonna ma hamu di huta nang di balian, arian nang borngin. Mauliate ma di Tuhanta. Songon hata ni saur-sauran ni natua-tua ma dohononku di hamuna. Manatap-natap sian uluan, tarida do tampang. Di ari na marunut sidalananmuna, dapot antong na niluluan, jumpang ma muse na jinalahan. Emma tutu. Asa mangkuling ma taganing, hau anak palu-paluna. Songon on taon i tangkas hamu mangabing-abing, bawa ma antong buha baju. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Dipasahat hami ulos hela on, parhiteannami mangido tu Amanta Debata. Anggiat ma keluarga sibinaanmuna on horas tu ari angka ari na mangihut. Molo adong dope tambahan ni abang, tambahi jo otik nai bah. Jadi nga singkop bera, alai on so dohononku saotik. Lumobi ma di borunami helanami dison. Molo hata sai tambaannami annon, gabe mulak-ulak do ate. Ai nga didokkon dongan, tong dohonon muse. Alai songon na asa adong siingotonmu, mora do ingotonmu annon. Hubaen hami ma sada lagu ate, laho pasahathon ulos hela. Amang parmusiknami, baen ma jo, gabe ma ho boru. Gabe. Mauliate ma. I ma ingot ito da. Las ma rohamuna, mase. Nari hamu na sada. Nunga i tu rohamu songon an. Molo i tu rohamu do songon an, suka di sana. Jangan ni. Jadi molo kontak aku, kontak aku hamu. Ndang suru ari, suru ari, suru ari, suru ari. Jadi kon na beli masa sudah tahu, sudah jadi mulai, pas, Pak. Terima kasih. Apa terjadi? Ulama bapak, ulama bapak, ulama bapak dia. Buat kamu tuh baju siapa tuh pada datang? Asal kamu orangnya, Bu, Mak. Oke. Terima kasih. I ma ulaon ni anggimuna on, hela nami on. Molo tu berengku, sidohononku, borungku dison. Tung marsianjuanjuan ma hamu, asa dapot na niulamuna tu ari na mangihut on. Asa muba angka parsorion di keluargaan on. Boi hita gabe keluarga na maju, i do sidohononku. Jadi tu hamuna angka namborungku. Na matua mandok tio aek di sumur, ganjang aek di bondar. Tangiang nami do Amanta Debata, sahat ma hamu siganjang umur jala sitorop pinompar. Emma tutu. Osi. Sahat do tu na marnini marnono. Emma tutu. Pasahat sitorop rambu ma nami, baen hamu ma jo, ala lagu huria i baen hamu. ambilanmu. Ima naung manjalo pasupasu pardongan saripeon hamu na dua sian Tuhanta. Saotik dohononku tu hamu na dua, tarlumobi tu anggingku si Lidia. Artina sadari on hamu mamungka rumah tangga. Arti ni kalimat rumah tangga, filosofina dua kata, rumah dan tangga. Artina molo rumah, na ingkon boi ma ho anggi na gabe jabu jala gabe inganan di anggingku si Lukas. Songon i ho anggingku Lukas, na ingkon gabe boi ma ho jabu di anggingku si Lidia. I do ibana didokkon rumah. Jadi tangga artina adong tahap demi tahap na laho silewatanmuna. Artina molo tangga, lam timbo, lam timbo, gabe godang, godang ma na naeng silaluanmuna. Artina ingkon dos do rohamuna jala marsitogutoguan. Asa boi rap hamu na dua, ima na mangalewati manangkoki tangga nangkaning. Jadi tarsongon i ma arti ni filosofi ni rumah tangga. Ate anggingku da, jadi ho anggingku Lidia, satahap tu jolo, huboto do songon dia saotik balga ni adat on, alani do mungkin annon angka paribanhon ndang berani mandokkon tu ho. Omak ni si Opi dohot si Lidia, omak ni si Dini. Jadi anggo tu au, au dohononku do. Orui anggi balga ni adat i, ate. I do. Jadi ho pe da anggingku, malo ma ho manganju. Nga hupaboa saotik ahana, balga ateatena. Tarsongon i ma. Jadi tangiang nami tu Tuhan, sai tor maranak marboru ma hamu, jala dapotan angka parsaulian na sian Tuhanta. I ma saotik songon sidohononku, mauliate. Boi tiur, nangkin siang ro do udan be, na rap huba. Huingot, au pe mangadati ro udan. Bagi ho pe sangkep botari tetap ro udan. Alai asi do roha ni Tuhan, ipatiur do cuaca sampe sonari do de. Jadi sidohononku tu ho de, nunga berkeluarga be ho. Tolu ma hami kakamu, ingkon boi ho panaek ho sian hami na tolu da. Unang ida ho balga ni adat i. Suga godok na bahen i ro adekku tu jabu, ingkon sabar do ho manganju anggingku. Ndang na marsulu arianku anggi, marsulu bornginku, anu do anggingkon. Jadi naung dos do rohamuna, ingkon sada do rohamuna, tu dolok tu toruan. Maranak marboru ma hamuna, taon i mangabingabing ma muse, asi ma roha ni Tuhan. Emma tutu. Tung sada songon dia pe de kadonami sian hami, angka paribanmu, balas ma roham anggi, sotung dibereng ho sian nilaina. Bah, kakakku songon i do sotung i muda de. Jadi las ma rohamuna na dua. Bereng ma ni renta ni sude angka keluarga ro da de. Songon i ma hata sian au, botima. Puji dan syukur kepada Tuhan, karena saat ini kita masih diberi kesempatan untuk berkumpul, untuk melaksanakan acara adat ini. Saya juga mengucapkan selamat berbahagia kepada lae dan itoku. Biarlah lae selalu sabar menganju-anju itoku ini, karena itoku ini yang manja-manjanya ini. Ito, di sini aku mewakili ito-itomu, si Kael, si Ari, dan si Pino. Mereka ada menitipkan kado. Biarlah las ma roha ito menjalo kado on. Terima kasih. Kado ni angka paribanmon, bapa udamon, namborumon, las ma roham anggi ate. Gabe, gabe. Baen, baen, sorong ate. Alo. Pos ma roham. Ale, ator, ator, murun, murun. Nama hami tu pariban nami on, baen hamu ma do godang na tusi. Layang-layang, silayang pandang, hati di dalam serasa bergoncang. Jangan ragu dan jangan Ari na uli, di ari na denggan on, di berengku. Bere, nunga tung las situtu rohangku. Di ari sadari on, nunga dipasaut Tuhan be sangkapmu. Nunga dipatudu Tuhan be sirongkapmu. Rongkap gabe rongkap horas ma keluargamuna, bere, tu angka ari na mangihut on. Tubuan laklak, tubuan singkoru ma hamu tu ari na mangihut on. Tubuan anak, tubuan boru ma, bere, tu angka ari na mangihut on dipasupasu Tuhanta. Jadi on ma hami tulangmu. Saluhutna do angka hulahula. Jongjong marlas ni roha di bagasan ni tingki on. Ma, i ma na naung pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggiat ma tu ganjangna barita gabe, barita horas di berengku tu angka ari na mangihut on. Molo pe tung songon i dalan ni tangiangnami mangkalashon di haroronami di pesta pamasumasuonmon. Las ma roham, marolopolop ma tondim. Tung songon i pe na boi tarbuat hami di bagasan ni tingki on. Las ma roham, bere, marolopolop ma tondim. Sidok boti ma au tu berengku, apala di bagasan ni tingki on boti ma. Musik. Amang, na malonami, naeng pasahathon ulos na ganjang hami di bagasan ni tingki on tu berengkon. Baen ma musik na ompar tu. Gabe.